apakah tidur yang mendengkur itu ada obatnya? Dengkur sesuatu yang tidak umum dan dikarenakan timbunan dahak. Maka tugas pengobat adalah bagaimana dia membuang kelebihan dahak tersebut. Ya. Dan bisa jadi seseorang yang kelelahan habis mengkonsumsi makanan-makanan yang menimbulkan dahak, kemudian dia lelah, ya, maka tidurnya mendengkur. Pada prinsipnya kalau menurut pengobat ya atau menurut penyehat ya dikarenakan adanya dahak. Maka bisa mengunyah kencur seujung jari kelingking, bangun tidur mau tidur, ya, sehingga terkurangi dahaknya. Tapi ingat, jangan makan coklat, jangan kurangi gula-gula yang menyebabkan tambahnya dahak.